Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Medyo late kita. Kumusta na kamo tanan? Nagapamati na kamo sa palatuntunan Iloilo Night Watch. Mabatian kita sa Iloilo Newsline kag sa platform sang Gimaras Newsline. Palihog like, share and follow. Kag palihog man subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Luzon, Visayas, Mindanao. Syudad kag probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental, Bacolod kag Guimaras, subong man sa Dumaguete City, Masbate, Palawan kag Cebu City. Mayad-ayad nga gabi sa inyo. Sa aton man nga mga listeners abroad, mga OFW, kumusta na kamo? Kabay pa nga wala sang problema kag kabay pa nga okay lang kamo tanan. May mga issues kita nga tagan sa pagtamod lokal, national, international. Palihog standby sa aton nga mga listeners, palihog standby sa aton nga mga viewers. Unahon nato na na-check ang atong nga local pag-asa. Ibalon naton sitwasyon sa nga panahon. Ara na sa atong alinya ang atong weather specialist. Palihog standby sa aton nga mga listeners. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rolly Cuenca, sir, mayong gabi. Yes sir, mayong gabi sir, no? Kaya sa ating mga tagpalamati. Ang natin latest weather update sa bang adlaw, Friday, November 4, year 2022. Sa karon ang namonitor natin ng low pressure area o lang formerly bagyong PD na tunaw na inisyon, no? Tropical, intertropical convergence zone or ITCZ ang nag-epekto na lang sa Mindanao. Dito sa Western Visayas, maka-experience siya kata sa mayang panahon, maliban na lang kung kaisa sa mga partly magalumon, tugtog sa magalumon nga kalangitan, kag may mga isolator, mga paglamulan na pansagpang electric nagpanagog, pinabinagid sa hapon kag kagabihon, ugas ng mga localized thunderstorm. Ang hinatugtog kasarangan natin hangin na minamihan na silangan, ang magadalasang makanang tugtog kasarangan ng mga pagpalod sa ating kadagatan. Para sa forecast range of temperature, yara kita sa 26 to 31 degrees Celsius at adlaw. Ang sunod alas 5:25, magabutlak inisyal, 5:42 po at aga. Pagkaman natin latest weather update, sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, sir, wala man kita sa low pressure abing na siplatan nga sa sulod na sampar o kung sagwa sampar? Yes sir, sa karon sir, wala pa naman kita may nasiplatan nga ini low pressure area sir sa sulod sa gaman sa ating Philippine Area of Responsibility. I see. So mo naman namin nga balita. So maga-enjoy kita sa maayo nga panahon buwas nga adlaw. Yes sir, based sa ating weather extended outlook sir, manami ang attention tiyo sa subong weekend kapag may mga isolated naman sa gapon, may mga paglanulan dala sa mga localized thunderstorm. Okay. Engineer Cuenca, sir, madamo nga salamat kag mayong gabi. Yes sir, thank you kag mayong gabi man. Iloilo Newsline Weather Update. Madamo nga salamat sa kay Engineer Rolly Cuenca sa ang aton nga local pag-asa. Ini nga impormasyon ginadulong sa inyo sa Pinang sa Flower Shop. Ang Pinang sa Flower Shop nahamtang ini sa Isnat City proper sa tabok lang sang Iloilo Central Market. Ara sa kilid sang Los Filipinos Bakery, pwede ka mo maka-order sa mga bulak sa kay Mr. and Mrs. Cyril Taco Salme. Yaring ilang ang mobile number 0920-825-6483. 0920-825-6483 o kung 0916-786-8896. Pinang's Flower Shop.
Ginadalaw man sa inyo sa Vitron Animal Clinic. Ang Vitron Animal Clinic nahamtang man sa Barangay San Miguel Hordan, Guimaras, kaginapanaghihan ni Doc Ronnie Galia. Rehistrado nga veterinarian, mayo magtatap sa ido. Dalaan nyo lang da kay Doc Ronnie Galia. Kagya Cindy Sandy Store, nahamtang man sa Rizal Palapala, Uno City proper, kagini ginapanagihan ni Ma'am Ida Joy kag Sir Brian Buno. Mayo ini sila, no? Nga mga tao, kaga pwede ka mo makakadto dira, makapamakal para kinanglan nyo sa inyong mga tiyanggi ara sa Cindy Sandy Store. 39 minutos na nakaligad sa alas 9 sa aton nga mga headlines. African swine fever mayara na nga update ang aton nga provincial veterinarian pagi kay Dr. Darrell Tabuada. Hibaloon naton ini karon ng dugang nga mga impormasyon kaysang nagligad. May 5 na ka mga kabaranggayan sa Banwa Sanguton ang affected sang ESF. Sa dugang nga balita mayara man karon nga update sa mga damages nga ginatuga ni Tropical Storm Paing sa probinsya sang Iloilo. Hibalon naton ini karon paagi sa Chief sa nga Provincial Disaster Risk Reduction Management Office upod sa kay Dr. Jerry Biuna. Kag sa dugang pang impormasyon, DNR nagpangayo sa bulig sa Congress nga kung mahimo hatagan sa ang dugang ini nga resources sa pag-enforce ang environmental laws ang taga DNR DNR tod pro daw wala man ngipon bala, no? Wala ngipon, tiga pangayo sila sa bulig sang Congress nga butangan kuno ngipon ni ang laye kay daw tawo-tawos bukid lang sila, no? Tanwan nyo bala, nagkalalbo ng bukid. Samtang ang Department of Agriculture paabot, no? Hatag sang bulig pinansyal sa mga napiktuhan sa tropical storm Paing, ilabi na sa mga mangingisda kag sa aton nga mga farmers. Sa North Korea naghatag sang supply sa mga parte sa logistics, nahatag sa supply to sa Russia kay ti ampin sila mo upod sila sang Russia nga nagapakig-away subong sa Ukraine. I-check nato nini karon ang dugang nga mga impormasyon. Sa mga nagaplano nga magpadulong sa syudad, ang wills ang city government matikitaan ninyo sa Iloilo Newsline kag sa Guimarasa Newsline. No, kung magkadto mo syudad, hindi ka muna magpulo pamangkot, tanawan nyo lang ang wheels sa city government kaya radata ng project makitaan ninyo. Okay? More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health Complex.
A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suoc quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suoc. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. This will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga Barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level.
Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Obet. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sarjan Many... Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The public safety transport as clearing operations upon the orders of the national government. From the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public.
We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. Balik kita sa atong pagpangalaga di pabatita sa inyo ang update upod sa kay Provincial Veterinarian Dr. Darrell Tabuada kung ano ng status sa mga baboy sa probinsya sa Iloilo, partikularmente sa Banwa sang Uton. Yari si Dr. Darrell Tabuada. Question lang, ma'am. Kahapon may isa man kita gin surveillance kay sa subong may ara man kita gin surveillance. Ari ni siya sa mga pig zone naton. Sa mga adjacent municipalities sang infected areas naton sang Uton kag sang San Miguel. Ano nga pwede na rin na name pero kung hindi na po sample in mga municipality? Wala pa, ma'am, kinulat pa naman ang result. We will announce lang kung ara na kay hindi naman gusto mag-create panic sa community. Pila ka Banwa nito? 3 ka municipality. Ano ba in zone sa third? Yes, dira sa palibot sang aton yung infected areas. Anong reason nga di pedalon sa blood test ang mga baboy ito? May mga nagkalamatay na? Oh, yes. Based din siya sa ma-report sa aton nga mga Municipal Agriculture Office nga may ara sa mga unexplained mortality kag daw medyo suspected case ang ASF. So that is why nga kinahanglan naton i surveillance ko samples. Mga pila na kababoy na kalamatay ito? Right now, gina-validate pa namon pero may isa more or less more than 10 ang nagkalamatay sa inang areas. Sa mga Banwa nga lain-lain nga Yes, consolidated na. When sa dapat mo rin ang result? Later today or early tomorrow para nga tingob na lang ang 3. Ano daw ang specimen natin? Hindi na padala pa na sa mga ordering na lang sa region? Diri lang ni siya sa aton nga Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory. So kung makaabot ang sample sa lab, within an hour makuha na naton ang result. Sa San Miguel, Dok, may nagduga nga mga kabarangayan. Ito naka-record sa Si Dr. Darrell Tabuada ginapamangkot. May ara kami ongoing surveillance isa ka barangay lapit sa boundary sang Kabatuan. Santa Teresita. Santa Teresa nga barangay sa San Miguel. Kaya may mga reported man dito nga cases. So that is why nga we will conduct man sa surveillance dito sa mga areas. So nagpabilin sa gyapon nga duha ka barangay ang positive? Yes, duha ka barangay ang may positive naton nga laboratory result. Pero ang barangay 14 sang San Miguel nadala na siya sa 0.5 km radius. So may aranda nga isa ka farmer nga gin-depop man naton sa barangay 14. Kaya ang barangay 15 naman yung positive naton mo. So na-include siya sa 0.5 km radius ang isa ka farm. So na-include siya sa depopulation pero wala to siyang laboratory result. Sa San Miguel, Dok, pila na ka mga baboy na nagkalamatay? Ang isa matay. So sa San Miguel ang atong total nga depopulate as of today, mayroon kita 85 heads sang baboy dira ang na depopulate. At ongoing ang depopulation, subong may ara kita depopulation dito sa San Jose sa isa ka farm na adjacent sang Kabuluan Norte sang Uton. Sa Uton niya, Dok, pila ka barangay ang positive ASF? For Uton, we have 25 barangays na may cases na. So for Uton, we had depopulated na sang 688 heads na ang ato na depopulate sa entire municipality of Uton. So idugang nato ng San Miguel nga may 84, may ara kita na 772 heads nga na depopulate sa entire province.
total box na ang total na target i-populate at sa kanila yun? For sa Uton, ang total dapat nga positive and infected premises na number of heads is 1,112. So may bilin pa kita. May bilin pa kita nga wala na DPAP dira nga area. Pero ang ginobra naton sa Uton, barangay based na kag sa backyard na ang depopulation. So right now, kung mapatay ang ilang baboy or suspected siya, ginadipap na lang naton sa ila balay kag dira na sa backyard mismo ginalubong. Kay one of the problem naton is ang disposal area. Sa San Miguel, amo man, the same. First option naton is sa backyard. Second option naton is barangay based. So sa subong ang disposal is amo na siya duha. Backyard and barangay based. Ang number sa For San Miguel, we have 149. Pwede mo ma-explica ang proseso. The first case after Uton is Sunset. Now, ang second barangay na yung mention is Barangay 14, which is... Barangay 15. Barangay 15, which is sa population na. Yes. So, does that mean yung ginagyan mo like Barangay 1 or something, may direction ba lang, may pagpansin na for 5 barangay na may laing kapato sa isang barangay, may laing kapato sa barangay? Ang proseso sa surveillance, number 1, if index case, for example, may arang ito nga first case, we will ikordono nato na, butangan nato sa 0.5 km radius. Within 0.5 km radius, dapat i-DPAP na. Pero what we are doing is yung surveillance naman liwat ang 0.5 km radius. Nagkakanda kita contact tracing. For example, sa sulod sa 0.5, ginalantaw naton dira kundi ang source. Kung ang baboy kung diin naghalin posible ang virus, kag ang mga baboy dira sa sulod sang area nga na kung diin nagkaladto. So amo na siyang part ng contact tracing. Kag kung madala ka sa contact tracing, for example, ang index sa ni A gindala sa dito sa piyak nga barangay. Dito naman kami na surveillance sa piyak nga barangay kung diin gindala ang index. So amo na siya ang aton nga part ng contact tracing. And also isa ka gina-consider namon for those municipalities, for those barangays kag farmers nga naga-report nga may mga mortality. So ang sa case sang barangay 15, wala ni siya madala sa contact tracing pero nadala ni siya, nag-report ni siya ang farmer nga nagkakalamatay ang iya baboy. So immediately nagkanda kita sa surveillance nila. So ang other barangays separate nga investigation. Yes. Every index case kin-investigate na naton kung diin ang source, kag diin gid pangdala ang ilang mga baboy. Or kung ano mga contact, for example, veterinary services. May technician bala dira nga nagbakuna, nag-EI, di na siya naghalin, di na siya nagkadto sa sunod. Amo na siyang gina-trace naton. So, Cardo, anong mga challenges mo Ang sa first naton nga case Uton, number 1 challenge of course disposal area. Amo na siyang ginahambal terminigog nga dapat every barangay may disposal area gid. The same with San Miguel, disposal area man ang amon nga challenge dira. That is why hasta subong ang ground zero namon kag ang 0.5 km radius naton nga San Jose wala namon naubos na DPAP. Tungod nga magka-problema kami sa burial site. So, ang concern namon subong is ginauna namon anay depopulate ang mga nagakalamatay ng mga baboy kag ang mga farm infected na nga damo nagakalamatay. So, mo naging una naton subong kay challenge ang disposal area. Ikaduha, siyempre ang resistance sa mga farmers. Damo gid naga-resist. That is why nga may mga initiative man na sigog nga mahatag kita incentive para at least malisin ang atong resistance sa mga farmers na mag-operate man sa aton. Ano makabugdok sa mga pumuluyo kang nag-resist na hindi sa area nila dapat ipanglubong ang mga namatay nga baboy? May mga option sa kanila. Amo na siya gani sir nga first option naton is dapat on-site. On-site gid ya. Kung sample imo baboy sa likod balay mo may space ka dira lang ya ilubong. Kung wala dira sang option sa likod balay mo, dapat ang barangay mangita.
Ay mas maayo gid nga dira lang yung sa locality ginalubong para number 1 malikawan ta contamination. Pero what about yung mga damo o kapoy, Dok, nagkalamatay ati? So, yes, mangita gid kita. Pero may mga protocol man kita sina how to dispose kung layo ang atong disposal area. Pero hindi lang sa iban nga banwa. Dapat within the municipality. Dapat ang munisipyo may iya gid disposal area gid nga ma-identify kag compliant sa environmental law man naton eh. Kasi may San Miguel to, Doktor, nagreklamos na dito sa may sityo, no? Unas. Oo, naday yung giman to, Dok. Wala. So may option ang San Miguel, kung hindi na kinitulungan. Amo na siya sa mga ngamon. Nabatian si Iloilo Provincial Veterinarian Dr. Darrell Tabuada. Iti mga citizens na to ka mga heads, mababoy ang nagkalamatay kag ang iban gin pamatay. 149 ka mga baboy tuya sa banwa sang San Miguel, no? So kung tutalon mo, madamo 3 na ni ka mga banwa, no? Ang ginabantayan subong sang taga Department of Agriculture, ilabi na sa Livestock Division para nga hindi na nga maglaton pa sa iban nga mga kabanwanan. Di kabay pa nga mountat na ni, kabay pa nga matap na ni ang African swine fever. Kag mga vans, close van, amo gina dapat nga striktuhan nyo, no? Namin na kadto pag mo sa mga malls. Tanawan nyo bla? Iban baboy data, sobra kailada. Pila na naguro ka simana para lang makatabok, gag makalabot, no, sa ila na nga mga mga displayhan. Tanwan nyo bla? Sobra-sobra na naguro. Kag sa mga nagapatabok man sa mga baboy, ngalin sa Luzon, tani, konsensyahon man kamo, hindi nyo pagtago-tago na. Ang mga karne nyo nga daw sang nagligad pa ng mga sinimana. Kung tago-tagoon nyo, tanuan nyo bla, kundi kita ding napiktuhan, why ka mo panugid mo, wag pagkapasulod lang mo, kay ginakuha nyo to barato, baligyan nyo di mahal. Kay Cheng, klaberya mo, niyang waya problema, kay babo, yan nagbataw. Cheng, may gabi. Sino pa? Naka-pa-shoutout. Ay, Diyo, Taya Bilya, may gabi. Shoutout yata nang pumuluyo sa South San Jose. Sino pa? Ikaw kagawad Jutay Bilya. Ikaw magdaw, dapat may political will ka. Dapat kaya mo, wala maninay, maninoy, wise ang pabor-pabor. Ang importante, nga ginapatuman ang mga ordinansa, ang mga laye, kag ang mga pagsulundan sang syudad. Amo nang dapat ipatuman. Hasta sang local chief executive o kung sang presidente. Hindi kay subong tumanon isak bulan, pag sunod ng bulan wala na. At iwarat datsoy manginamo sina. Wala ginasamadangtan ng aton nga barangay, wa kag maaton nga banwa o munisipalidad. 7 minutos na nakaligad sa last 10. Ipabati taman sa inyo ang update parte ni sa damages sa paglabay ni Tropical Storm Paing sa siyudad kag probinsya sang Iloilo, kag Panay Island. Ano nyo, iban gapasabor lang, ala pang utdo ng mga puno sa bukid. O kag tamnan mais. Ano subong tabo, naga-erode ang bala o kon ang duta halin sa bukid, tapos madaganas, matugas ang baha. Mayo lang kung why ikaw da sang balay sa katiilan sang bukid. Once nga may ara gani, laban nga matabunan ikaw, ilubong ka buhi. Yari si Dr. J. Rebiona, ang chief sang PDRRMO sa probinsya sang Iloilo. Ang i-mentionar ko dali ang way ma-mention sa agriculture, social welfare, ug veterinary. So sa akong gitandaan kag markahan, so far number of barangays as of yesterday 5 o'clock, total to 889. Number of families 111,197,
and total number of persons affected, 424,664, totaling to 20.72% sa total population in the entire province of Iloilo. So far, 3 municipalities declared their areas under the state of calamity earlier before they made such before the presidential proclamation, such as Haniway, Pututan, and Dingle. At present, we are not proud to say, but we have a figure of 7 casualties in the province of Iloilo, such as Genevieve Nacion, 20 years old, female, in San Joaquin; Roger Caro, 50 years old, male, Barangay Bulalakaw, New Lucena; Federico Pagpulan, 74 years old, Barangay Dalipi, Miagao; and Jonathan Inar Jr., 12 years old, Nigbaras, na biktima mais ni siya sang landslide. Teresita Eustaquio, 70 years old, from Agnaga, Concepcion, but was found in Ahoy. Dennis Tumbit, Barangay Bagumbayan, Tigbawan. Sandy Ardania, Barangay Alimono, ang the one then missing. Nakita na siya. And then we have one in Concepcion. Through this information, we'll be making such announcement. If not, request who can identify this person. He was found on October 31, 2022 to 45 in the afternoon sa kadagatan sang Puntales, Nipa, Concepcion. Male, no clothes, no tattoo, but healed marks sa iyang butkon, be it left or right, and then may other parts sang body niya nga may mga pinalian man. Estimated by the police, mga 40 or 50 years old, was already at 3 days estimated nga nag-remain sa overseas, already in the advanced state of decomposition, and he was stayed then in local funeral homes, but was buried November 1, 8 p.m. With Father Lister Villa, who administered the ceremony. So far, for overall roads, bridges, and public structures, totaling to 160,175,000, and just in report from the provincial engineers, our provincial roads and bridges, namely Bacoan, Naclod Provincial Road, with a total damage of estimated damage of 5 million. The Milisan Igbugo Provincial Road with an estimated damage of 1,500,000. Leon, Poblacion, Barasan, Tapuyong Provincial Road also with an estimated damage of 15 million. And Patong-Patong Kanawili Provincial Road in Haniway, 35 million. Damiris, Talaba, Badyangan Provincial Road, 8 million. Bungol, Tambal, Kipot, FMR, Haniway, 12 million. And Tinukwan, Purog, Maribuyong Provincial Road, costing estimated cost of damage 20 million, with a total figures of 96,740,000. This concerns only provincial roads and bridges. Nabatian si Dr. Jerry Biuna, ang Chief sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. So amo tong ilang summary sa kahalitan ni Tropical Storm Paing sang naglabay sa syudad kag probinsya sang Iloilo. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean?
It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bangod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries, barato na, manamit pa! 6, 7, go! DJ Obed. Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Obed. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sarjan Many Grocery. Kay pare Raul Gordobi sa pamilya Di Emilio, no, sa Carles, naga-monitor sa mga taga Isatyo, sa taga City High, no, kay Ma'am Tarusa, no, mayong gabi. Diraman sa UI Fenma, mayong gabi sa inyong atanan. Basib lang magpobra mo tarpulin kadto lang mo sa Graphics Innovative Mind. Ang Graphics Innovative Mind nahamtang ini sa Barangay Katilingban, Molo, Syudad sang Iloilo, sagwa lang sang Longwin, no? Rada ang Graphics Innovative Mind kinapanagyan ni Sir Manny Jan Sanoy. Ang North Korea nagpahayag nga magabulig siya sa Russia pagi sa pagsupply sa mga artillery, sa mga bala, mga pusil, no? Nga ibato ini sa Ukraine. Nagta-testing gani sila missile. May lang nagtupatos Pacific, no? Sa malapit na sa Japan. Di ang Japan to nagangurman bangod sa kaymuan ni sa North Korea. Di ang North Korea pinayi nga daan sila sang Russia o. Di ang Russia ni nga natagan niya to sa mga hinangiban o kung sa mga pusil, no, mga supplies para nga padayon ang pagkigaway sa Ukraine, no, sa mga soldado sa Ukraine. Yari si John Kirby, spokesperson sa White House sa National Security sa confirmation. We have information that despite the public denials that we've heard from the DPRK, that the DPRK is covertly supplying Russia's war in Ukraine with a significant number of artillery shells while obfuscating the real destination of these arms shipments by trying to make it appear as though they're being sent to countries in the Middle East or North Africa. Just as we're using every tool and will use every tool to counter what the Iranian provision of weapons to Russia, we will do the same when it comes to the DPRK's provisions of weapons to Russia. There are existing sanctions on the books. We will look at additional tools and authorities that we may be able to call upon to counter this activity. So, mutong confirmation, halin sa kay John Kirby, ang spokesperson sa White House National Security. Ang US, tuod nga yuhay man sila ni Vladimir Putin, pero nagabantay man ang US. Basib lang ang madamo
tusmaw, madamo ang tusmog mandira, no, sa gera. Kung may gera, may kwarta kuno mo. Kay Sir Hannibal Laplana, kay Ma'am April Laplana, kay Lani, mayang gabi, kay Sir Joseph Poyco, kay Sir Rodney Santa rin, branch manager, kay Sir Fred, no, finance, kay Ma'am Eileen Roldan, mayang gabi, no, sa kay Totong Chichi, Toto Cha, ay Bibi mayang gabi, San Dionisio, sa pamilya Lucindo. Kaya basib lang magpamalaklon ka mo sa mga taga San Dionisio. Aradira sa barangay Bagakay ang Sil Diaz Poultry Supply. Katuin nyo da para nga magbakal ka mo sa mga feeds, mga bulong para sa inyong kasapatan. Bulo barato pa dira, ikumparar sa iban. Sil Diaz Poultry Supply, ginapadagyan Totong Lerek Diaz, kaga Cherel Lucindo Diaz. Agasiman nga magpabakal ka mo sa mga isda nga priska ara sa crossing patio Dueñas, Iloilo. Kay Niji Matupas nga pang baton man na sa sang order sa kung pakiter bla. Kadtuin nyo lang da. Pakiter ka mo, wala problema. Manamit maglutos ni Jima ang pwesto ara sa crossing patio Dueñas, Iloilo. 19 minutos na nangligad sa alas 10. Medyo lapaw na kita. Sa mga nagapangitabla sang mga kontraktor, arang load lift trading and services isa kadakong construction firm nga nabase sa Metro Manila. Pwede man kamo makapadesign sa ila sa mga balay, mansyon o kon merkado. Arada si Engineer Joey Diaz. Aring ilang opisina, Block 5 Phase M, Francisco Homes, Gio, San Jose del Monte City, Bulacan. O kung pwede man kamo maka-text sa kay Engineer Joey Diaz 0939-812-6336 0939-812-6336 o kung mag-email kamo sa maria_rosim@yahoo.com. Kaya kanda kay Amray, no, belated happy birthday to, no, Toto Amray, belated happy birthday, di pa to karanta ka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Amray Tobalya sa Diaz. Happy birthday Enjoy lang, enjoy. Kag sa iban mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Belated happy birthday man kay Alog. Vendors. Sa aton nga mga listeners nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Sa taga Balyacar Transit Incorporated, sa mga personel may naghiwas ang kadlawan, happy birthday. Sa taga Kagamutan Norte Liganes, sa mayang gabi, sa mga gahiwat da sang kadlawan, happy birthday man sa inyo. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday, ha? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday sa inyong tanan. Sa tanan-tanan natong mga listeners kag mga viewers kag nagapa-shoutout, thank you so much. Palihog lang like, share and follow Kag palihog lang sa subscribe sa YouTube channel sang Iloilonewsline. Wala na kita sa tinyon sa atong pagpangalagad. Salamat sa atong mga listeners kag mga viewers sa padayon nga pagsuporta ninyo. Upod lang kay Toto Boy Jeff kag Nonoy MJ. Ini ang inyo alagad, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.